Manipur dagi corruption muthatnaba hotanbada Shiva Sena angamba thakta hotnagani haina party asigi President M.Tombi na phongdokhre wafam asing asi babu parada leiba party office ta pangthokhiba tongan ba party dagi changlakhiba miyoi sing okpagi thoramda phongdokhibane thoram aduda party asigi maru oiba thaupuba kyasu saruk yakhe M.Tombi na makhata na hai Manipur da paliba BJP lengak asiga hanadagi mari phaduna lagle masina lamdam asigi thabak thoram kaya paikhatpada mateng pangnare lamdam asida drug muthatnaba Chief Minister na chathariba war on drugs mapung fana sogatle BJYM na drugs kaya faba asida su Shiva Sena ge youth sing saruk yaduna drug muthatnaba honagani haikhe kunge tarek Shiva Sena ga BJP ga si RSS ka si koi adum saminadra lakuni sahi kuntere se adu sahi ani makhai se masi Maharashtra da Congress am the NCP aduga Shiva Sena se Maha Vikas Agadi haidana maduda koi alliance sama akoi na saminabani sahi ani makhai mu saminabisida akoi ki Congress ki culture se masi akoi ki marum mapang oina di akoi ki government saminaraga akoi yengthina ba dusman gi thabak tawba marup oi sena hanagana marup oina tinasi marup oina koi loina si aduga marup oi bagi mingda akoi gi yengthina bagi thabak tawba se masina maram organda akoi gi Congress asu Shiva Sena su mangani masi tawbigo noina ina message ama pi nagar panchayat ki aduga jila parishad ki aduga koi members singi masi ki moi ki power se masi MLA singna pulak paisan ba aduga MLA singna tawning matawba aduga madudayda elected oijaraga kariguma mata khoi gi magi right leitabudona thambiba masima Shiva Sena na yaroi aduga loina Shiva Sena na karigumba miyam gi ayaba phangna elected oirakpa adu government semada yaurabdi completely zero tolerance corruption muthanna honagani